ukamyaluza apha udubule umntana obezihambela oyintombazana osuka emyezo esukothenga ehamba neethomi zakhe wamdubula. Balucwabevu ngomsindo abafundi bedyunivesithi Walter Sisulu eMthatha eMpuma Koloni emva kokudutyulwa kubulawa umfundisi abanye ababini bonzakala ngentseni yanamhlanje. As the prosecution, we believe that there is a case that the accused need to answer to. They are facing very serious charges. Liyaqhuba kwakho ngomso kwinkundla kamantyi yaseFreystata ityala lika-Ace Magashule nabo atyholwa nabo ngezityholo zorhwaphilizo lwemali engange-255 million kwibholo le-asbestos. This time we are not cooking. We are done cooking. Okay. And amagoli bewavaliwe. Amagoli avulwe last week Sunday. For the sake of football, we will honor the fixture. It is going to be good for football. Liyavakala ifuthe lomdlalo wedabi laseSoweto phakathi kweKaizer Chiefs ne-Orlando Pirates eza kuba ngomhla wesithathu kwinyanga ezayo kwibala lase-FNB. Sinamkele kwindaba zethu andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Balucwabevu ngomsindo abafundi bedyunivesithi iWalter Sisulu eMthatha eMpuma Koloni emva kokudutyulwa kubulawa umfundisi abanye ababini bonzakala ngentseni yanamhlanje. Abafundi batyhola igosa elilawula indawo zokuhlala zabafundi ngokudubula abafundi. Kulubaphathiswa eliphondo umnumzana Oscar Mabuyane ithi kungekudala baza kufaka nemilomo namagosa phezulu kule dyunivesithi yaseWalter Sisulu. Ukanti amapolisa athi ayibeke phantsi kweliso elibukhali imeko kweli ziko lemfundo. Ukamyaluza apha udubule umntana obezihambela oyintombazana osuka emyezo esukothenga ehamba neethomi zakhe wamdubula. Abafundi kule dyunivesithi bathi kudala bekhalaza mayela nemithetho abayibekelwayo kwiindawo zabo zokuhlala, kodwa izikhalazo zabo khange zithathelwe ngqalelo ziimanejala zale dyunivesithi, nto leyo ekhokhele ekubeni babamba umngcelele ongenazixholo-xholo bengakhange bayilindele into yokuba kungadutyulwa kubulawe umfundi. Gqigqi sibona sekuphuma uwadeni wethu uMampane kuma nesibhamu edubula udubule sesiva iibhulethi ezintathu enezo bhulethi zintathu azithongo phantsi enezo bhulethi zonke azithongo phantsi ibingeyobhulethi yoba uyawonisha uba umntana esikolo makabaleke. Inhloso yakhe kuba makadubule umntana esikolo because zontathu zikhalephi esiqini somntana esikolo. Asisamfuni and sifuna i-justice system. Justice must happen. Sifuna aboshwe. If ungamani udele ajele mawenzeke. Asifuna uprotect omunye umuntu. Size apha esikoleni siyofunda. Siyolanda i-degree zethu. And even regardless siyazifuna i-services. So xa sesikhalaza i-services singacindezelwa. Abafundi bathi ayisosiganeko sokuqala esi sokudutyulwa kwabafundi. Zininzi cases ezipha campus control ezikakamyaluza ekuthanda ubana zo-investigator xa sizixela. Namhlanje siyacela baphinde basi-assiste because ibona ngoku i-students zinomsindo and asiyazi into yenzeka phana e-18 at this point. So management ayisimameli sicela urhulumente at this point because management yethu meaning ayisihoyanga isikhathalelanga sicela urhulumente angenelele. Ukanti abafundi babethu unkosikazi omrhanelwa ngamatye. Yes, there was an injury because in the early hours of today the students mobilized and approached the warden where he was staying in his house together with his family, and they stoned him together with her wife, and accidentally her wife was hit by the stones and got injured. He was rushed to hospital, but as we're speaking now, he's out of the hospital. Ingulubaphathiswa yephondo Oscar Mabuyane ithi ithetha-thethana no-vice chancellor wale dyunivesithi kwaye ilinde ingxelo. I'm not sure about the details and facts on this one to be exact, what happened, what caused this unfortunate occurrence. I think the Vice-Chancellor indicated to me they've just heard about the matter, they are making a follow-up, surely they will be able to take the matter to its logical conclusion. Sithetha nje akukabikho mntu banjiweyo mayela nesisiganeko. Kanti idyunivesithi yaseWalter Sisulu iyaphika ukuba ixhoba elidutyulwe labulawa belingumfundi obhaliswe kule dyunivesithi.
Liza kuthabathisa kwakhona ngomso enkundleni ephakamileyo eBloemfontein ityala lalo wayesakuba ngunobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule le-asbestos yaseFreystata exabisa 255 yezigidi zeerandi, ukanti babalelwa kwi-18 abatyholwa abajongene nezityholo ezahlukeneyo eziquka ubuqhetseba, ubuqhophololo norhwaphilizo lwemali. Yimali le eyayisekelwe ukutshintsha uphahlo lwenziwe nge-asbestos olubangela umhlaza kwizindlu ezingama-300 phakathi ku-2014 no-2019. Sele iminyaka emine ngoku lamiswa ityala libandakanya u-Ace Magashule owayengunobhala we-ANC le-asbestos exabisa izigidi zeerandi eFreystata. Namhlanje lithabathisile enkundleni ephakamileyo eBloemfontein nalapho omnye wabatyholwa usomashishini u-Edwin Sodi ezikhanyele izityholo zorhwaphilizo abekwa zona. Mr. Sodi, have you heard counts 1 to 8 that was put to both accused number 1 and number 2? Yes, I have. You must please let me know if you do not know where you are as far as those counts are concerned, then I will tell the court to repeat them to you. But are you happy that you know the contents of those counts? I'm happy. Thank you. What do you plead to those counts 1 to 8? Not guilty. U-Ace Magashule uthi utyatyekwa ngobubende benyama angayityanga yaye oko uza kutandalazisa xa ekhwela emkhumbini. Of course, because I've never taken 1 cent from state, I've never taken any cent from any business person or whatever. And you'll hear, once I get into the box, you will definitely see and know that why this thing actually happened. Igunya bantu lezotshutshiso linelunda ke lona ukuba livuthiwe elityala kwaye linamangqina za kubhentsisa yonke inyaniso ngakubatyholwa. As the prosecution, we believe that there is a case that the accused need to answer to. They are facing very serious charges. We have about 90 witnesses that the state will be calling. Ityala liza kuqhuba kwakhona ngomso. Mongameli Cyril Ramaphosa utyelele izibuko inqurha eGqeberha eMpuma Koloni namhlanje nalapha amagosa phezulu eTransnet aye ambonisa indima eseligangathiwe kweli zibuko. Eli zibuko linzulu kwaye lenzelwe ukuba lamkele inqanawe ezinkulu nemithwalo emininzi. Kusenjalo kwalindeleke ukuba umongameli Ramaphosa afaka nemilomo noluntu ngemiba ephathelene noganjiswa kwenkonzo kweli phondo. Umongameli welu Cyril Ramaphosa uyayincoma indima esele igangathiwe kwizibuko lasenqurha kwaye ukusebenza kweli zibuko ngokupheleleyo kuza kudala amathuba emisebenzi kweli phondo. And it is to this end that the government will play its own role in investing as well as attract the private sector to come and invest quite a bit of their money as well. And in the end, we want to see this contributing to job creation. Already a number of people are employed here, but we want to double and treble the number of people who are employed here. So this has been a wonderful visit and good work is being done here. Ojongene nezothutho nokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uxolile Nqatha uthi bayalithakazelela utyelelo likamongameli kweli phondo njengoko uNqatha ejonge ukufakana imilomo nomongameli ngokuphathelene nengxaki yolwaphulo-mthetho nekugubungele eliphondo ingakumbi kumasipala waseNelson Mandela Bay. In both quarter 3 and quarter 4 crime statistics, we have registered here in Nelson Mandela, out of the 17 reported crimes, we have registered a decrease of about 14 crime categories. But of course, here in the metro, murder remains a grave concern. Elphondo lelinye lamaphondo athwaxwa kakhulu yintswelangqesho ukanti umhlalutyi wezopolitiko uphefumle ngolutyelelo lukamongameli leentsuku ezimbini. Uqoqosho lukhulu i-reports ze-AG zipainta ipicture embi about urhwaphilizo. eNelson Mandela Bay sibe nemeya ezine since unyulo lakalo masipalati loo nto ichaphazela inkonzo ezingayilo eluntwini. Ukanti umongameli kulindeleke ukuba bambe ingxoxo nabahlali ngelokuva ingxaki zabo neziphathelene nokuziswa kwenkonzo.
Uphando lokubhubha kukaNkosi Albert Luthuli lungene kusuku lwesibini namhlanje kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu KwaZulu-Natal. Ilungu losapho lukaNkosi Albert Luthuli lixelele le nkqubo yophando ukuba abakholelwa belusapho ukuba ukusweleka kwakhe kwakuyimpazamo. Igosa eliphanda elityala linike ubungqina bokuba amaxwebhu afunyenwe kuvimba wesizwe acebisa ukuba uMantyi owayekhokele uphando ngo-1967 malunga nokubhubha kwenkokheli ye-ANC usenokuba ufikelele kwisigqibo esingenabunyani. After the family has accepted the medical evidence that was adduced, they then accepted the version that Luthuli was run over by the train accidentally. Can you see that? Phakathi kwamangqina alindelekileyo ngumqhubi kaloliwe uLeslie Labuschagne noza kunika ubungqina malunga nohlobo lokulimala olufunyenwe kumzimba kaLuthuli. The possibility of Luthuli having contemplated suicide was considered, but his actions were definitely not consistent with an intention to kill himself. Umolokazana kaLuthuli nowayengumntu wokugqibela ukumbona ephila esibhedlele uziphikisile ingxelo zokuba wayemdala kwaye ebuthathaka ngexesha lokubhubha kwakhe. The family never believed his untimely death was an accident. We could never reconcile his injuries with a collision with the train. Le nkqubo yophando isaqhuba nangomso. Ziyabethana izimvo emva kokuchongwa kwalowo wayesakuba ngusekela mphathiswa wezezimali uMnumzana Mcebisi Jonas ukuba akhokele igqiza elikhethekileyo leli kwelaseMelika kwilinge lokunciba intanda kubudlelwane balamazwe mabini obungabuhlanga. Kuvunjululwe nevideo apho lo kaJonas wayekhweleza ehlela kumongameli Donald Trump ngethuba wayesenza intetho ephambili kwisifundo esingobomi beqala lomzabalazo leli elingasekhoyo ubawo Ahmed Kathrada ngomnyaka ka-2020. Kwilinge lokudibanisa imihlambi eyalanayo phakathi koMzantsi Afrika neMelika, umongameli Cyril Ramaphosa uchonge lowo wayesakuba ngusekela mphathiswa wezezimali kweli uMnumzana Mcebisi Jonas ukuba akhokele igqiza elikhethekileyo leli kwelaseMelika kwilinge lokunciba intanda kubudlelwane balamazwe mabini. Kodwa nangona kunjalo ziyabethana izimvo, bambi besithi lo kaJonas wenza intetho ezilumezayo ngoDonald Trump ngomnyaka ka-2020 nalapho wayechaza lo kaTrump njengomntu onobuhlanga nongabafuniyo abantu abathandana besisini esinye. Into wayezithetha engekho kwicapacity yakhe as i-special envoy noko. I think ukujula kwezinto, it's a bit unfair. It's not the same as lento yenziwa uRasool. uRasool wenze i-comments kwicapacity yakhe as i-ambassador. Loka breakfast uthi uMnumzana Jonas unamava kwaye ngoyena mntu uza kuwenza lo msebenzi wokuthengisa uMzantsi Afrika kwelaseMelika. Unawo amava ngokwecala lezoqoqosho, which is enye ke indima funeka idlalwe ngesi special envoy. But also unawo amava as inkokheli esenior kumbutho olawulayo, but of course ngokuzawumela ilizwe. Kodwa nangona kunjalo unjingalwazi breakfast uthi soze ube lula lo msebenzi kaMnumzana Jonas. uTrump kunye negqiza lakhe ingathi bazixelele nje uba ngaba bakholwa lento bakholelwa kuyo, so izawuthatha ubulumko ukuthengisa uMzantsi Afrika eMelika. Ukanti iAfriforum ithi ayihambisani nokuchongwa kwalo kaJonas ngenxa yentetho awazenza ngoDonald Trump ngelixa yena uMnumzana Jonas kolakhe icala esibophelele ukuba uza kuyidibanisa imihlambi yalanayo. Masipala wase-JB Max eMntla-Ntshona ugxekwe kabukhali ngokuyeka ibala eMohaden libe kwimeko embi njengoko abantwana bedlala kwilindle nelichitheka kweli bala. IPorsche Academy Football Club ithi kudala ifuna ukuba umasipala ngenelele kodwa nangoku akukabikho nkqubela phambili kwaye ngoku ixhala impilo yabantwana abadlala kweli bala nasemngciphekweni. Imeko embi yeli bala lemidlalo ibangele ukuba abantu abatsha abadlala ibhola ekhatywayo
bangakwazi ukuzilolonga kulo. Iqela lebhola ekhatywayo lasePort lithi elibala libeka ubomi babantwana emngciphekweni. We have kids aged 10 years training in such conditions. It's very difficult. Kids that we have to tell their parents that their kids are safe with us, of which is something that it's not true. uKhutlang nothi unqonelela ukudlalela iOrlando Pirates xa emdala uthi le meko iyamthintela ukuba afezekise elo phupho. Akakhona ukujima hantle because siyasokola ukuzilolonga apha. Ingca inde kwaye nelindle lingene ebaleni lenza kube nzima kuthi ukuzilolonga. Asikho fit ngoku kwaye xa sizilolonga kwi-training courts siyalimala. alimala ke kwane. Umasipala uthi ukuchitheka kombhobho ohambisa ilindle kuthintela ukulungiswa kwelibala. Kungoko iza kuba yeyona nto kugxilwe kuyo phambi kokuba ibala lilungiswe. Currently, we have a 200 millimeter diameter sewer line. So we saw that it's not adequate to carry the load because of the exponential growth of the town. As you can see, Potchefstroom actually has been growing, especially the township side. So we are looking at installing a 300 millimeter diameter pipeline that will then carry the load that we are experiencing currently. Umasipala uthi mahlanu amaphulo asaqhubayo ancedisa ukusombulula le ngxaki yokuchitheka kwelindle kwelibala. Kanombukeli wethu uXolile Gasa nohlala kwilokishi yaseMlazi kwa-FM Godini ko-5 eThekwini KwaZulu-Natal usithumela ividiyo nalapho bacela uncedo njengoko umbhobho ohambisa ilindle ugqabhukile kwaye ungena endlini yakhe. Bacela umasipala waseThekwini ukuba angenelele. Sanibona bandla. Besicela nisize mayelana nalesi damgogo. Sinenkinga. Siyagcwala kuthiwa siblockile. Sigcwale kakhulu. Eqaleni sagcwala nkathi bekuneyimvula nje sagcwala sawa phansi. Sonke ngoba nisibona nje sifakiwe sisha. Emva kokufakwa nje mhlawumbe kwaphela 4 days sifakiwe. Sathi siyabona sekuphuma amanzi phezulu. Manje besicela ukuthi mhlawumbe umasipala uma engakwazi ukuthi asisusele lo mgudu lezi damgogo ehamba ngawo mhlawumbe ashintshe indlela enze zihambe ngenye indlela ngoba ingane ziyagula akukho hygienic kunje. Besicela abantu basize seqhuma nepayipi ke manje sekuphuma epayipini ngqo singathi manje ishawa nakhona. Besicela bandla nesisiza. Siyabulela Xolile Gasa ngokuthumela ingxaki ojongene nayo. Mbukeli akho mntu ekumele aphile oluhlobo. Le meko ayamkelekanga kwaphela ngakumbi ngoku sikwinyanga yenkululeko. Ixhala impilo yabantu nabantwana. Masipala waseThekwini ingenelela ngokukhawuleza. Le meko siyibonayo apha ayikhontle kwaphela. Bukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo sicela usifotele ividiyo ze uyithumele ku 071